Nagsabat si Jesus kana paagi sa rayang paanggid nga istorya. May isang katawo nga nagpahaom it mapahuy nga handaan ag kaaburoan ng ginkangay. Tag-oras yun nga inugkaon, ginsugo na naroan ng ulipon nga sugangon roan ng mga ginkangay nga to ay haom ngun tanan. Pero ro tanan nga mga ginkangay nga to kay nagbagalibad nga hindi makaadto. Pero sambilog kay nagbangdanan sa ulipon. Nagbakay abe ako ityugta ag dapat gid nga adtunan ko rato makaron agud tanawon. Pasensya hagid ako nga hindi ako makaadto ha. Hambay man it sambilog. Nakabakaw abi akot na puong katuro nga pangarado. Nga panahon nga ni ako ngara ay akon sanda nga samitan it pag-arado. Pasensya hagid ako ay hindi ako makaadto. Hambay mat ako isaya. Bag-ulang gid abi akong kasal. Hindi gid ako makaadto. Nagbalik ro ulipon sa anang amo ang nagsugid. Pagkabati ko amo, hay naakig imaw, agin hambay na ro ulipon. Adto makaron yagi sa banwa, agdaghariya ro tanan nimong makita sa mga karsada ag sa mga eskinita, bisan ro mga pobre, ro mga kimpay, ro mga bulag, ag ro mga paki. Nagpanaw ro ulipon, ag pagbalik na hay nagsugid imaw sa amo. Sir, tapos yun akon rin mo ginsugo nga to, pero may lugar pagyapon sa lamisa. Nagsabat ro amo, panaw agpaadto na riya ro tanan nga tawo nga imong hiagyan sa mga dagan sa guwait banwa ag sa mga ayagyan paadto sa kabaryuhan agud mapuno itawo ro akong bagay. Ginahambay ko agi kinyo nga uwa gid bisan sambilog sa natong mga tawo nga hauna ko nga ginpakangay nga makasamit sa pagkaon nga akon nga ginpapahaom.